Čaute ľudia, dáme si tu znova Rivals, teraz s mojou kamarátkou a pôjdeme 2v2. Dám ťa do party, počkaj. Máš sam invite, female. Ideme 2v2. Vy ju asi nepočujete, ale ja ju počujem. Neviem, nedá sa mi to tak zatiaľ spraviť. Možno na budúce mi to už pôjde. Takže si potom možno budete počuť. Paši so mnou. Okidoki. Poky. Sniper, bum. Nevieš, kde sa náhodou spawnuli? Vidím hrad. Majú luk. Videl som, že má jeden luk v hrade. A kde hen tam? Jak tu vidím trošku viac ich tu vidím. 70. Idem po tomto. Hej, prišli po mne. Poď na tú trampolínu. Čo som vám spravil? Nechajte ma. Ja som normálny človek na svete. Ja som Jo, dead. Dali sme to. All good. Idem tam hore, vieš kam. Bum. Tak nič. Tak nič. Snaž sa neumrieť. Nice. Kde sú? Vidím jedného. To má byť... Dobre, aspoň dačo. Dominika, neumri! Neumri. To dáš. Heda? Dobre. All good, prežili sme. Našťastie sme prežili. Idem znova tam hore. Tak čakaj. Hoppa. Som tu. Hoppa. A kde sú? Určite budú takde nahore. No. To som zistil, že je na Kačkahrade. Pomstím ťa, neboj. Tak nepomstím. Pošlem na něho. 70. Jeden sa tu... Taká cepka sa tu... 70. 7... Nie. Dobre, skoro som spadol. Ale all good, nespadol som. Takže... Heda.
Nezabil som náhodou tohoto? Náhodou. Mně se zdá, že tohoto jsem už zabil. Ale nejsem si jistý. Myslím, že tomuto jsem dal prsně a hedu. Mám najviac z nich z hápok, takže já si mohu... To může mať vyhraté. A, mám to asi vyhraté. Jo. Kde jsou? Já jich teď nevidím. Budu... Pojď. Jeden na těch hradbách. Já vím na hradě. Heda. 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 To dáme. To dáme. To je easy peasy, long easy. Docela jsou slabí. A teraz dáme ještě jednu hru a teraz jsem budu úplně nějaký najťáci. Já tě tam vidím. Nejsem slepý. 70. Heda. Tam pri tebe má 10 hápok. Hezky pěkně. All good. To bylo docela rychlo. Dobré, jdeme ještě jednu hru, ok? Jdeme ještě jednu. To stíháme. Jak to mi napíš? Za chvilku budeme na tu minu. Víš, takovou tu velkou. Dominika. Víš, jakou minu myslím? Víš, jakou takovou tu velkou minu za 250 kučov? To bylo, nevím. Vlastně nová so mnou. Uj, to žlutého se bojím. Žlutého týmu se bojím. Nechcem nič hovoriť. To by asi moc boleť od nich. Ale my to dáme, my jsme... A my to dáme, my jsme prostě nejlepší. Dobré, tak možná nedáme. Ano, prostě to. Máme asi 0,0% asi šancu, ale v pohodě. Sapek se odpadl sám? Sapek se reálně odpadl sám? Nechcem nič hovoriť. Ale tak to mi jde dozad, já to nemůžem. Auto aimom mi jde dozad, Sapek. Chápeš? Jsi trapný. Je úplně trapný. Dobré. On má iba auto aim, já to nemůžem, že má auto aim. A išel mi ještě k tomu dozad. Dobré. A tě pomstím, tak nevím ako, ale tak tě možná ještě pomstím. Asi ale rychle vyhýlujem a... No tak to trošku modro, ne. Hudry. Je to preč? Jste zlí? Já vím, že šel tak, kde jsem. Tak nejšel jsem. Kde?
Na ten červený. Stop. Capek píše stop. Musíme doufat. No tak ja sa pohybujem jak postižený. Keby som neišiel na ňu, tak by sme to možno vyhrali, by som mal viac hápok. Oh no. Oh no. No. La polizia. tu dole. Dead. Posledný hráč, to dáme. Tu je, 70. No, to vidíka. Nie, zabij ho, prosím. Hoď molotov. Áno, alebo choď sa schovať do tej žltej budovy. Do tej žltej. Abo hore. Choď hore. No ide môj lesťo. Schovávaj sa. Skús ešte 20, no 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. 10! Dobre. All good! Super, co zachránila. Neverím. Not you to say. Neviem čo, nechcel som to prečítať. Asi na teba, alebo si to, ty máš skibidi. Ty máš skibidi wish. Dobre. Jo, zistil som. Dobre, je to 1v1 v1. 70. All good. To snad dáme. Fú, to je makačka. To je jedna. 70. Capek 70. No aj takisto, 1v1 v1. Už 1v1. Ja viem asi v tej žlutej budove, mám pocit, že je vnútri. Mal som pravdu. La polícia. 70. Musím sa schovať a musím dúfať, že má menej HP než ja. Oni mu teraz radia. Ja už to vidím. Jak si ty ľudia aspekty a ja neviem, kto má viac a kto má menej. Čau. Nie! Ja som to mohol mať vyhraté. Keď som neišiel tam hore, tak aby som to mal vyhraté. Jak nič.
Když se budu spíkovat na nás. Pojď sem hore, dozadu. To je gangbang, to je prostě gangbang. To je spiknutí na všetkých. No skôr na nás. Já si dohýlem. Zno... On mi neobrání jabko. Já si přijdem, že jsem cheater. Teraz. Jak mi nedá ani jeden hit s tou bombou. Ale toho modrého jsem zabil. Nic si neviděla. Nic si neviděla. Dobr? Nic si neviděla. O, to je prostě spiknutí na nás, chápeš? To je spiknutí na mě. Hlavně na mě. Jak by byli spolu tým, alebo jdeš taky. Musíme jít tak. Ty dva jsou spolu, ale. Dobré, idem full tryhard. Idem sem. Kempy, prostě kempy. Pojď sem dole. Tak nechoď. Lebo oni museli jít po mně. To je jediné, čo vedia. Asi tak. Prostě, oni prostě proti... Tak ti hovorím, oni se spikují. Dobre, tak to asi majú žlutý vín, lebo ani sa to asi tak možno spikujem. OK. Hej, kempy tu. Kempy. Nie, on je slepý, vieš. Oni nás teraz hľadajú. Dobre, je to jedna. Dobre, to možno máme aj vin. Dobre, proste sa schovávaj, schovaj sa. Poď sem dole, poď sem dole. Dobre. Snad sa vám toto video páčilo, dávajte like, odber a uvidíme sa v ďalšieho videa. Tak čau.